Ioan pennod 10 ac adnodau 11 ac 14 fydd adnodau ein testyn y bore hwn. John chapter 10 verse 11 and verse 14. Myfi yw'r Bugail da. Mae'r Bugail da yn rhoi ei einioes dros y defaid. Ac yna 14, Myfi yw'r Bugail da, yr wyf yn adnabod fy nefaid am defaid yn fy adnabod I. Wel, dyma'r pedwerydd o'r 7 dywediad o eiddo'r arglwydd Iesu sydd yn dechrau gyda'r geiriau Myfi yw. Pedwerydd, felly rydyn ni wedi cyrraedd yr un canol y bore yma. A falle, dyma'r un mwyaf enwog. Falle'r un mwyaf cyfarwydd. Falle fydd rai o'ch chi yn anghytuno a fi fyna. Dyma'r un yn sicr sydd fwyaf personol yn yr ystyr fod y gymhariaeth mae'r arglwydd yn defnyddio yr un mwyaf agos at berson. Mae'r holl cymariaethau eraill yn wrthrychau neu yn bethau, bara, goleuni, ffordd ac yn y blaen. Dyma'r un sydd yn fwy fel person, fwy dynol, yr un mwyaf agos ato ni fel bodau dynol. Falle dyma'r un hefyd yn fwy na'r un arall y mae Iesu Grist yn ymhelaethu arno fe fwyaf. Mae'r holl benod yn troi o gwmpas y darlun yma o Bugail. Mae yna sawl peth mae Iesu Grist yn dwyn sylw ato fe. Mae yna un peth arall fi am sôn amdano fe yn y ragymadrodd byr yma. Wy'n credu mai dyma'r un efallai sydd â'r peryg mwyaf yn perthyn iddo fe hefyd. A wrth hynny fi'n golygu, dyma'r un yn fwy na'r un arall sydd â pheryg cael ei gamdrin neu cael ei gam-ddefnyddio gan bobl. Fi'n credu mas o'r holl ymadroddion, dyma'r un mae'n posib colli'r ergyd mwyaf gydag Mae'n bosib i'r neges mae pobl yn rhoi cael ei sentimentaleiddio. Dau ben sydd gyda ni y bore yma. Yr angen am Bugail a arbenigrwydd y Bugail da. Yr angen am Bugail, the need of a shepherd. Secondly, yr arbenigrwydd y Bugail, the distinction of the good shepherd. Felly, y pen cyntaf, yr angen am Bugail. Mae sylw'r ymadrodd yma yn amlwg ar y Bugail da. Ac felly, fe ddylen sylw ni y bore yma hefyd fod ar y Bugail da yma. Ond dwi ddim meddwl ein bod ni yn gallu deall hynny'n iawn, gwerthfawrogi beth mae hynny'n golygu heb ein bod ni'n dechrau gyda hyn. Mae rhaid i ni ddechrau gyda'r defaid. Yn syml, ffrindiau, hyn fi am ddweud wrthych chi y bore yma yw hyn. Rwy moyn i chi gofio yn fwy na dim byd arall efallai
y bore yma hyn. Mae angen Bugail ar ddefaid. Mae angen Bugail ar ddefaid. Mae defaid yn cael sylw nid anamlwg yn y Beibl. Nawr, beth sydd yn wir am ddefaid? Wy am nodi rai pethau gyda chi yn y pen yma, achos fel fi'n dweud, credu heb ni ddeall hyn, dyn ni ddim yn ei ddeall pwynt mae'r arglwydd yn gwneud trwy gymharu hun a Bugail. So fi'n mynd i nodi rai pethau am ddefaid cyn cymhwyso hynny i ni, ond yn gobeithio, bydd rai yn chi yn gallu cymhwyso eich hun wrth i ni fynd trwy'r pethau yma sydd yn wir am ddefaid. Mae defaid yn dueddol i grwydro. Dyw defaid ddim fel creaduriaid gwyllt eraill, lle os ych chi'n dal nhw, maen nhw'n awyddus i ddianc. Maen nhw'n gwneud pob ymgais. Os chi'n rhoi nhw mewn rhywle, maen nhw'n gaich. Mae creaduriaid gwyllt yn mynd i wneud pob ymgais i ddianc o'r caich. Dydy defaid ddim fel yna. Mae defaid yn ddifeddwl ac heb gynllunio yn ddiofal, mae yna rhyw dueddiad yma gan ddefaid i fynd ar gyfeilio. Mae jyst yno'n tueddiad yma i fynd ar gyfeilion. Ac ar ben hynny, mae'r tueddiad yma gan ddefaid i ddilyn ei gilydd. Os mae un yn mynd, mae eraill yn dilyn hefyd. Ail beth am ddefaid. Does dim syniad gan ddefaid synwyr o beryg. No sense of danger gyda ddefaid. Does dim synwyr gan ddefaid o'i hamgylchiadau nhw. O beth sydd o'u cwmpas nhw. O'i amgylchedd nhw. Maen nhw'n wahanol i greaduriaid eraill. Cymrwch chi cathod. Mae cathod yn ymwybodol iawn o bobeth sydd yn mynd ymlaen o'i cwmpas nhw. Ydyn nhw. Ond defaid, newn nhw gerdded yn agos iawn at ddibyn, heb fod yn ymwybodol o'r peryg. Nai'r defaid cerdded ar ganol hewl ar y banau, heb fod yn ymwybodol o beth maen nhw'n gwneud. Trydydd peth am ddefaid yw hyn. Does dim amddiffyniad naturiol ganddyn nhw. Does dim arf gyda nhw yw amddiffyn nhw. Chi gyd wedi gweld y rhaglenni yn gan David Attenborough a maen nhw'n arbennig o dda ydyn nhw. Chi'n gweld rhyw greadur ac mae ganddo fe rhyw greadur arall sydd yn amddiffyn a chi'n gweld y creadur yn dod a wedyn mae'r camera yn canolbwyntio ar y creadur yma. Chi'n meddwl, o na, mae mewn trwbl achos mae'r peth yn dod. A wedyn mae David Attenborough yn dweud, but this creature has a secret. A wedyn chi'n gweld yn sydyn, mae newid lliw neu rhywbeth. Neu mae denydd yn dod a mae'n hedfan i ffwrdd. Neu mae rhywbeth gyda fe, mae rhyw arf gyda fe sydd yn amddiffyn ei hun oddi wrth yr un sydd yn ymosod arno fe. Neu mae rhywbeth yn naturiol gan y creadur sydd yn helpu i ymdopi mewn amgylchiadau anodd iawn. Cymwch chi gafr ar ben rhyw fynydd creigiog, ond mae trad nhw yn arbennig o dda i ymdopi yn yr amgylchedd
yna. Does dim byd gan Dafod. Does dim amddiffyniad naturiol gan Dafod. Does dim cyrn gan Dafod i ymladd yn ôl. Dyw Dafod ddim yn gyflym i rydych i ffwrdd. Dyw Dafod ddim yn drwm neu'n gryf i wrth ymosod. Does gan Dafod dim byd. Felly, pwynt nesaf. Mae Dafod wrth naturiaeth yn ysglyfaeth hawdd. Easy prey. I greaduriaid eraill, felly cadnoi, bleiddiaid, eirth. Nesaf, dyw Dafod ddim yn dda ar edrych ar ôl ei hunain. Dafod ddim yn dda iawn ar ffindo bwyd wrth naturiaeth. I ddweud gwir weithiau, maen nhw'n ffeindio bwyd, dylen nhw ddim bita. A maen nhw'n bita fe a gallai fod yn beryglus i nhw. Dyn nhw ddim yn dda ar ffindo dŵr fel creaduriaid eraill. Ni eisiau arwain Dafod at ddŵr. Dyn nhw ddim yn dda ar edrych ar ôl ei hun. Chi'n gwybod siwr o fod, os mae Dafod yn cwmpo ar ei gefn, neu ar ei chefn, mae mewn peryg llythrenol am ei bywyd achos gall Dafod ddim codi ei hun yn ôl. Ac os nag yw o fewn cwpl o oriau, fe all farw achos mae'n niweidiol iawn i'r Dafod. Felly, beth mae hyn i gyd yn dweud wrthyn ni, ffrindiau? Mae'n dweud hyn, mae Dafod yn greaduriaid diamadferth, diamddiffyn, diamgeirydd. Yn Saesneg, helpless, vulnerable, defenseless. Ac felly, dyma'r pwynt. Mae angen Bugail arnyn nhw. Mae angen Bugail arnyn nhw am bopeth. Mae angen Bugail arnyn nhw am amddiffyniad, rhag creaduriaid gwyllt, am ddiogelwch, am iechyd, am fwyd, am ddŵr, bopeth. Ar ben ei hunain, maen nhw mewn peryg am eu lles a'i bywyd. Yn enwedig yn y nos. Os maen nhw tu fas i'r gorlan, mae'n siŵr bydden nhw'n cael eu difa. Nawr, ffrindiau, dyma ddarlun y Beibl o bobl. Dyma ddarlun Duw o siwtrau i chi a fi y bore yma. Rydyn ni fel Dafod. Popeth ni wedi dweud, fel wedys i gobeithio i chi wedi gweithio fy mas. Popeth ni wedi dweud am Dafod, mae'n wir amdano ni. Yn cofio, mae yna adnod yn Mathew 9:36 am Iesu Grist yn gweld y bobl oedd. A mae'n gweld y bobl a mae'n teimlo rhywbeth. Chi'n cofio beth mae Mathew yn dweud am y teimlad gas wrth weld pobl? Oedd yn teimlo Llywelyn? No. Yn teimlo Cenfigen? No. Beth oedd yn teimlo pan welodd e'r torfeydd? Tosfili. Pam? Am ei bod yn ei gweld fel Dafod heb ganddynt Bugail. Dyw yn ein gweld ni, ffrindiau,
fel defaid y bore yma. Ac y mae dosturi tuag ato ni. Heb Bugail, ffrindiau. Rydyn ni ar goll yn y byd yma. I ni mor ffôl yn dyn ni fel pobl. I ni mor dda twyllo ein hunain fel pobl. I ni mor dda ar ganmol ein hunain, ni'n cuddio wrth pobl, ond yn gyfrinachol, rydyn ni'n hoffi llongyfarch ein hunain ein bod ni'n bobl eitha da. Ond mae'r Beibl yn dweud, na, chi yn twyllo eich hunain oherwydd i chi fel dafod. Mae pobl yn crwydro o ddoethineb, o uniondeb, i ni'n gwybod am hyn. I ni'n crwydro oddi wrth y llwybrau, i ni fod i grwydro, i fod i gadw ar nhw. I ni'n dilyn pobl eraill, ydy ni. I ni'n dilyn ffasiwn mor rwydd. A ddim jyst ffasiwn o ffasiwn dillad, ond ffasiwn yr oes. Wel, yn yr ysgol, chi bod rhywun dod lan â syniad, a wedyn pawb yn mynd, mae'n syniad da. Mae'r un peth yn y gymdeithas yn dyfa. Ni'n meddwl am bethau sydd yn codi. Beth am yn ei ddweud os mae bechgyn mae'n bod yn ferched, nhw'n gallu bod yn ferched. A wedyn mae pobl yn dilyn. Mae hynny'n syniad da, ac wedyn ni'n crwydro ac yn dilyn y syniad a'r ffasiwn yna. A defaid. Fel defaid, does dim syniad yn i'w berig. Yr eisiau. Ni'n meddwl mae popeth yn braf, ac ni'n meddwl does dim problem mae. Does dim syniad yn ni o beth sy'n rhwng y gornel. Does dim syniad yn ni pa mor agos i marwolaeth ato ni. Dim syniad yn ni. Ceriad calon i ffwrdd. Dim syniad gyda ni pa mor beryglus yw'r gelynion sydd yn ein herbyn ni. Ni'n meddwl ni'n gallu chwarae gyda pechod yn dyn ni. A dim yn sylwi bod pechod yn elyn lot cryfach na ni. Lot cryfach. Mae marwolaeth yn lot cryfach na ni. Mae'n mynd i ennill. Mae diafol yn lot cryfach na chi a fi, ffrindiau. Mae'n mynd i ennill. Os ych chi ar ben chi. Ni'n meddwl bod ni mor glyfar. Ydyn ni? Mae Beibl yn dweud dim am ddiffyniad yn ni, dim byd naturiol, fel gyda defaid. Ac ni'n sglyfaeth hawdd i'r diafol. Ni'n sglyfaeth hawdd i pechod a nwydau ni. Ffrindiau, dyma beth fi'n dweud y bore yma. Rydyn ni'n ddiamadferth fel pobl. I chi'n ddiamadferth. You're hopeless, you're helpless. Dyna beth mae'r Beibl yn dweud. Mae bywyd rhy anodd i chi. Mae'n rhy ddyrus i chi. Chi ddim yn ei ddatrys ar ben eich hun. No way. Mae'n rhy ddyrus. Mae'n rhy beryglus. Ac i ni yn y tywyllwch, ffrindiau. Mae rhaid eich yn gwrando arna i bore yma. Chi yn y tywyllwch. A eich dim corlan dy chi. Chi fel dafad yn y tywyllwch ar ben eich hun. A beth sy'n mynd i ddigwydd i chi? Chi'n meddwl i chi'n gallu ffoi? Chi ddim. Chi ddim yn gallu ymdopi. Eto, ni mor ffôl yn dyn ni. Pobl fi'n nabod sydd yn dweud y geiriau hyn. Trwy'r amser. It'll be fine. Chi'n nabod pobl fel yna? Falle chi'n un o'r pobl yna. It'll be fine. It'll be okay. A chi'n meddwl, pam ti'n dweud hwnna? Why will it be okay? Why will it be fine? Dy ddim yn okay os yn ni fel defaid. Heb Bugail. Mae'r Beibl yn dweud, mae angen Bugail arnoch chi. Mae angen arweinydd arnoch chi. Mae angen brenin arnoch chi. Mae angen gwaredwr arnoch chi. Y bore yma. Felly dyna y pen cyntaf. Yr angen am Bugail. Gobeithio bod neb yn yr ystafell yma ddim yn deall. Ddim yn deall hynny.
bod angen Bugail arnoch chi. Achos os ych chi ddim â Bugail, chi ar ben eich hun. Arbenigrwydd y Bugail. Arbennig in Welsh, special, wonderful. Arbenigrwydd, distinction. Fi yw, meddi Iesu Grist, y Bugail da. Sylwch hynny, mae'n ychwanegu ansoddau ar y tro yma. Dwi ddim yn jyst yn dweud mae fi yw y Bugail, fel oedd yn dweud am fi yw bara, neu mae fi yw goleuni, tro yma mae'n adio y disgrifiad yma. Mae fi yw y Bugail da. Mae rhywbeth ardderchog amdano fe. Mae rhywbeth gwych, ragorol, prydferth, hardd, arbennig am Iesu Grist. Pam? Dyna'r cwestiwn i ni moyn ateb nawr. Pam mae Iesu Grist yn Bugail da? Chi'n gweld mae yna eraill sydd yn dod. Mae'n sôn amdano nhw yn y benod. Yn dydy pobl fel lladron ac ysbailwyr. Mae digon o nhw i gael, a mae yna was cyflog i gael hefyd sydd yn dod, ond dyn nhw ddim werth i'r defaid mewn gwirionedd meddi Iesu Grist. Pwy i nhw? Pwy yw'r gwas cyflog yna ar y lladron, ar y sbeilwyr hyn? Mae e'n sôn amdano sydd yn dod mewn i'r gorlan, ond nid trwy'r blwydd, maen nhw'n dod dros y wal. Pwy i nhw? Nhw yw'r Phariseaid a'r ysgrifenyddion yma. Dim wir diddordeb, dim gwir arbenigrwydd gyda nhw. Nhw ddim yn gallu helpu y defaid. A mae bobl fel hyn dyn ni nawr. Nhw dal gyda ni. Bobl tu fas yn y byd sy'n meddwl bod nhw'n gallu helpu, ond dyn nhw'n gallu helpu chi. Dyn nhw ddim yn gallu helpu chi fel dafod. Mae bobl yn yr eglwys hefyd. Mae weinidogion sy'n dod mewn i'r categori hyn. Mae esgobion yn dod mewn i'r categori hyn. Dyn nhw ddim yn gallu helpu. Dyn nhw ddim yn Bugail i ddefaid. Dim ond un Bugail sydd. Dim ond un bara sydd. Dim ond un goleuni y byd. Dim ond un Bugail sydd. Ac mae e'n Bugail da. Pam? Gai nodi rai pethau gyda chi. Pam mae e'n dda cyn ein bod ni'n dod i ben gyda'n gilydd y bore yma. Pam mae e'n dda, ffrindiau? Pam mae eisiau Bugail hyn arnoch chi y bore yma? 1. Mae'n nabod ei ddefaid. Mae'n dda oherwydd mae'n nabod ei ddefaid. Mae gan Iesu Grist, ffrindiau. Mae gan Iesu Grist ddefaid. Mae ganddo fe braidd. Mae Duw wedi rhoi, Duw i dad wedi rhoi pobl iddo fe. Defaid mae'n ei galw nhw. Defaid cylledig yma. A mae wedi rhoi nhw, ac fe ddaeth Iesu Grist i'r byd i gasglu i ddefaid yma. Mae e'n nabod nhw i gyd. Y bobl yma, mae Duw i dad wedi rhoi iddo fe. Grandewch ar adnod 14. Mae fi yw'r Bugail da, a rwyf yn adnabod fy nefaid. Am defaid yn fadnabod i. Mae'n debyg bod Bugailiaid, ffermwyr, yn nabod defaid. Mae'n anodd i ni gredu hynny ydy. Chi'n gwybod, pob dafod yn edrych yr un peth i ni sy'n gwybod dim byd am Bugailio. Ond mae'r Bugail yn nabod pob un o'i ddefaid e. A ni wedi gweld y gair hyn nabod o'r blaen yn dini dros yr wythnosau diwetha. Mae'n meddwl mwy na gwybodaeth. Mae'n dechrau gyda hynny, gofwch chi. Mae yna wybodaeth yna. Mae Iesu Grist yn gwybod pwy yw i bobl e. A mae'n gwybod popeth amdanyn nhw. Os ych chi'n un o braidd Iesu Grist y bore yma, mae'n gwybod popeth amdano chi. Mae'n gwybod popeth am eich amgylchiadau. Mae'n gwybod popeth am eich gorffennol, popeth am eich presennol,
popeth am y dyfodol hefyd. Mae'n gwybod hynny, mae wybodaeth yn berffaith. Mae'n gwybod popeth am eich pechodau hefyd. Mae'n gwybod eich pechodau i chi i gyd. Ffrindiau, gaeth dweud hyn wrthych chi. Wedi dweud o'r blaen yma. Does neb yn hyn yn gwybod am y mechodau i. Mae rai yma yn gwybod peth o mechodau i. Ond does neb yn yr ystafell yma yn gwybod y mechodau i gyd. Ond fi'n falch am hynny, petai chi yn, byddwch chi ddim yn dod yma ar dydd Sul. Dwi ddim meddwl yna mewn y ffordd chyfod clyfar. Mae hwnna'n wir. A dwi ddim yn falch am hynny, fi jyst yn dweud e. Os ydych chi'n gwybod popeth wi wedi wneud, popeth wi wedi meddwl, bydde dim un o'na chi'n dod fan hyn ar dydd Sul. A gaeth dweud hyn hefyd. Betawn ni'n gwybod popeth i chi wneud, siwr fod byddwn ni ddim moyn i chi ddod fan hyn ar dydd Sul. Chwaith. Ond mae Iesu Grist yn gwybod popeth, fy holl bechodau. Ac os ych chi'n un o'i braidd e, mae e'n gwybod popeth, y holl bechodau chi hefyd. Ond mae dal yn fugail i chi. Ond mae'r nabod yn golygu fwy na jyst gwybodaeth. Ni wedi dweud o'r blaen, y gair yma adnabod yn y groi yn golygu fel yng Nghymraeg, adnabyddiaeth bersonol. Dydy e. Mae'n nabod. Yn y Beibl, mae'r nabod bron bod yn meddwl caru. Mae e'n caru i ddefaid. Be yw'r bugail da? A mae braidd yn nabod ef. Fy'n ni'n nabod e. Dyma un o'r profion, ffrindiau. Os ych chi moyn gwybod, os ych chi'n Gristion, y bore yma. Ydych chi'n nabod bugail? Ydych chi'n nabod Iesu Grist? Chi'n ei garu e hefyd. Bod chi beth wedi gweld e. Rwy'n dy garu nas gwelaist. Mae'n wir. Chi'n ei garu e. Oherwydd cymaint mae wedi wneud dros ydych chi. I wybodaeth e, i adnabyddiaeth e ohonoch chi. Chi'n gwybod bod e'n dda i chi. Felly dyna'r peth cyntaf. Yn ail, mae e'n dda oherwydd mae e'n arwain ei defaid. Mae'n adnabod i ddefaid. Mae'n arwain i ddefaid hefyd. Adnod 3. Gad i fynd nôl i adnod 3, vers 3. Mae ceidwad y drws yn agor i hwn, ac y mae'r defaid yn clywed ei lais, ac yntau'n galw ei ddefaid ei hun wrth ei henwau, ac yn ei harwain mwy allan. Mae'n ei harwain at borfa. Mae'n ei harwain at ddŵr. Chi'n cofio fi'n dweud? Dyw defaid ddim yn dda ar ffindo lle i fita. Maen nhw'n weithio'n bita pethau wrong. Dyn nhw ddim yn gwybod ble i ffindo dŵr. Mae'r bugail yn gwybod. Mae'r bugail yn gwybod ble mae'r porfa. Mae'r bugail yn gwybod ble mae'r dŵr. Ac felly y fe wna'i mi orwedd mewn porfaidd gwelltog. Y fe am tywys. Ble? Ger llaw y dyfroedd tawel. Mae'n harwain ni at ddŵr. Mae'n harwain ni at y pethau da. Mae'n galw i ddefaid gyda'i laisau. Mae ddefaid yn nabod i laisau. Rhaid chi wedi clywed am Douglas Macmillan. Roedd Douglas Macmillan yn weinidog yn bregethwr mawr o'r Alban. A cyn i drwydigaethau, roedd Douglas Macmillan yn bugail yn yr Highlands yn yr Alban. Ac mae'n dweud y stori i fod e wedi gadael y praidd i fynd i'r coleg er mwyn hyfforddi i fod yn weinidog. Ac oedd rhaid i ddadl y praidd, ac roedd y praidd wedi cael ei holli a rannu mewn i praidd arall, praidd mwy. Ond ar ôl 2 blynedd,
Douglas Macmillan yn dweud, nath e ddychwelyd i'r Highlands ac i'r ardal lle oedd arfer fod yn Bugail a chyrraedd ca ac roedd y praidd yma, lot o ddefaid yna yn y ca yma. Ac fe alwodd Douglas Macmillan. Ac syndod, fe ddath yw dair hen mamog, tair defaid, tri o'r defaid ato fe. Nhw dal yn nabod i lais e, tair mlynedd yn ddiweddarach. A dyna mae Iesu'n dweud yn y fe, mae defaid yn adnabod i lais e. Chi'n gwybod am hyn, ffrindiau? Chi'n gwybod am glywed i lais e? Nid llais yn eich pen, wrth gwrs. Ond, rhywun yn pregethu efallai. Darllen rhywbeth, a chi'n clywed i lais e, yn galw arno fe. A meddwl fe yn adnod 16 y mae gennyf ddefaid eraill hefyd. Nad ydynt yn perthyn i'r gorlan hon. Rhaid i mi ddod ar rheini mewn ac fe wrandawant ar fy llais. Pwy yw'r pobl, pwy yw'r defaid eraill yma mae e'n mynd i galw? Nhw'r cenhedloedd. Y rai bydde yn dod ato fe, dim just Israel, ond rai o wledydd eraill o amgylch. Bydde nhw'n dod hefyd i'r praidd. Felly mae e'n arwain. Wedyn, mae e'n cadw. Pam mae e'n Bugail da? Oherwydd mae e'n cadw i ddefaid. Beth sydd i angen? Beth wedson? Beth sydd i angen ar ddefaid? Yn fwy na dim. Bugail. Mwyn i cadw nhw. Mwyn i cadw nhw'n saff. Mae defaid yn ddiamadferth. Rydyn ni'n ddiamadferth. Mae defaid yn ddiamgeredd. Beth mae Bugail da ni? Amddiffyn. Cadw defaid rhag, drwg. Mae llygaid y Bugail wastad ar y defaid. Mae'n mynd i gadw nhw rhag y gelynion sydd yn mynd i ddod. Os mae cadno neu'r blaidd yn mynd i ddod, y fydd y Bugail yn ymosod ac yn gyrru i ffwrdd. Y gelynion yma sydd gyda ni, ffrindiau, sydd yn gryfach na ni. Ond mae Iesu Grist wedi concro nhw, wedi concro pechod, wedi concro diafol, wedi concro marwolaeth hefyd yw braidd e. Does neb yn gallu tynnu y defaid allan o'i law e. Ac yn olaf, ffrindiau, ac yn fwyaf pwysig, pam mae e'n Bugail da? Mae e'n Bugail da oherwydd mae e'n rhoi i fywyd dros y defaid. Adnod 11. Mae fi yw y Bugail da, a mae'r Bugail da yn rhoi ei einioes dros y defaid. Does dim un Bugail, does dim un ffarmwr yn bodlon marw dros y praidd, neu mynd i farw dros defaid. Mae Bugail yn fwy gwerthfawr na Dafod. Mae person yn fwy gwerthfawr na ganifail. Ond hwn, Bugail da, mae'n bodlon rhoi fywyd i hun dros y defaid. Yn wirfoddol, ffrindiau, mae Iesu Grist yn pwysleisio hynny, yn dydy e. Does neb yn cymryd i ffwrdd o ddau. Fi sy'n rhoi e lawr. Fi'n mynd i roi fy mywyd. Mae gen i awdurdod i roi e lawr. Mae gen i awdurdod i gymryd eto. A fi'n mynd i roi e lawr fy mywyd dros y defaid.
allan nhw efuddod i'w dad, ac allan nhw gariad at iddi efaid. Fe aeth Iesu Grist i'r groes, a roi fywyd yn lle. Mae rhaid i rywun dalu. Mae rhaid i rywun dalu am y mechodau i. Mae rhaid i rywun dalu am fy nghrwydro ffôl i. Na llai fi mynd i dalu amdano fe. Neu me mynd i. Byddaeth a dweud fe a fi yn eich lle chi. A diwddau yn ein lle. A'i fywyd, dyn ni'n cael ni. A'i fywyd roes yn aberth yn ei lle. A'i crwydrad hwy. Ych crwydro chi a fi. Crwydro ffôl ddialwyd arno fe. Avenged. Talu. Gosb. Arno fe y Bugail da. Fe wnaethbwyd Iesu Grist yn ddafad. Fe wnaethbwyd yn oen. Mwyn cymryd i ffwrdd pechod i bobl i hun. Felly, ffrindiau, wrth ni ddod i ben y bore yma. Mae yna gwestiynau i ni yn does e? Cwestiwn pwysig yw hyn. Wyt ti ar ben dy hun y bore yma? Rwyt ti yn ddafad, does dim amheuaeth am hynny. Ni wedi dweud, i ni gyd yn ddefaid. Ond wyt ti ar ben dy hun? Wyt ti ar ben dy hun? Are you alone in this world this morning? Ydyn ni yn y tywyllwch? Does dim corlan dy chi? Does dim Bugail dy chi? Ni gyd yn mynd i farw rhyw ddydd, ffrindiau. A'r peth gweitha all ddigwydd i ni yw bod ni'n mynd fyna a does neb gyda ni. Neb yn Bugail, neb i'n amddiffyn, neb i'n cadw. Neu ydyn ni y bore yma yn dweud, wy'n ddafad, o, wy'n gwybod bod fi'n ddafad. A wedi gwneud pethau ffôl ofnadw. A fi'n bechadur mawr. Ond diolch am y Bugail yma sy'n gen i. Diolch am y Bugail yma sy'n nabod, sydd farwan i, sydd yn cadw i. A fe fi farw drostoi. A fi mor falch ohono fe. Os Bugail, gyda ti y bore yma. Rwy'n dewis Iesu a'i farwolglwydd yn frawd a ffriod i mi mwy. Gall ni ychwanegu fyna gyda Williams Pantycelyn ac yn Bugail i mi mwy. Ef yn arweinydd. A fe, ynddo fe, arweinydd. Bugail. Ef yn arweinydd. Dim fi. Dim neb arall, dim ffasiwn. Ef yn arweinydd. Ef yn ben. I'n dwy'n o'r byd. I'r nefoedd wen.